pour le dernier look que je voulais vous proposer de la série Halloween. Ma moustache qui s'en va. J'avais pas trop de nom pour ce maquillage parce que j'ai mélangé une sorte d'inspiration de clown et en même temps de chat. J'avais envie pour ce dernier maquillage de quelque chose d'un peu plus beauté, un peu plus sexy, peut-être plus accessible aussi pour vous si vous avez envie de le refaire. Et donc ça a donné un petit peu ce mélange. Alors c'est très bizarre, j'essaie de ne pas rigoler le moins possible parce que mes moustaches bougent pas mal. Quand même j'ai peur qu'elles tombent, surtout celle-là là, qui est en train de se faire la malle depuis tout à l'heure. Enfin bref, allez, on commence de suite et c'est parti pour les étapes du make-up. J'ai d'abord mis mes lentilles et je m'attaque au teint avec la base Angel Veil de chez NYX. Pour le fond de teint, comme d'habitude, j'utilise celui de chez Lime Life by Alcon en teinte Shinto 1. Comme on est sur du fond de teint compact, pensez bien à chauffer la matière avec votre doigt avant. Ça détend la matière et l'application est vraiment simplifiée. Pour les cernes, j'ai utilisé l'un des correcteurs de ma palette, toujours de chez Lime Life by Alcon, teinte 02. C'est un sorte de beige abricoté, très bien pour toutes les imperfections ou sous-tons bleutés. Et avec la poudre libre minérale de chez NYX, je fixe et je matifie l'ensemble de mon teint, et pour la référence, c'est la 01. J'ai fait mes sourcils hors caméra, et pour les yeux, j'ai choisi un crayon colle noir ultra intense de chez Lime Life by Alcon pour commencer à délimiter mon creux de paupière, et avant qu'il sèche parce que c'est un longue tenue, prends bien soin avec un petit pinceau plat de venir l'estomper. Et pour intensifier cette zone, j'ai rajouté par-dessus un fard noir, celui de ma palette Morphe 35K, et je suis désolée parce que sur la quasi-totalité de la séquence où je travaille mon cut crease noir, eh bien j'avais pas vu mais l'appareil n'avait pas fait le focus, donc tout est flou. Du coup j'ai vraiment synthétisé cette séquence, je l'ai quand même laissé histoire que vous voyez vite fait les étapes, mais on sera vraiment pas dans le détail. Pour rendre mon regard œil de chat, j'ai utilisé le liner noir de chez NYX, l'Epic Ink, et j'ai dessiné une sorte de petite bascule sur mon coin interne. Pour que le trait se fonde complètement avec le ras de cils, j'ai rajouté une pointe de fard noir. Et puis bien évidemment, j'ai fait la même chose de l'autre côté. Avec ma base HD Studio de chez NYX, je viens nettoyer ma paupière mobile et j'accentue la délimitation de cut crease que j'avais préfaite avant avec mon crayon et mon fard noir. Et comme j'avais envie de quelque chose de très lumineux sur mes paupières, j'ai choisi d'utiliser le pigment libre foil référence 04 hors caméra avant de l'appliquer sur ma paupière. J'ai mis un petit coup de spray fixateur directement sur les poils du pinceau pour que le pigment soit bien accroché et ainsi éviter les chutes. Sur l'espace restant de ma paupière mobile, j'ai appliqué un fard liquide, le Glitter Gold, référence Industrial Beam. Je passe à mon ras de cils inférieur en reprenant mon crayon noir, et puis de la même manière que tout à l'heure, j'applique par-dessus un fard noir pour intensifier le tout. Et je crayonne l'intérieur de ma muqueuse pour enlever tout rose qui pourrait rester, sans oublier d'estomper le tout afin d'avoir un dégradé bien diffus. Pour faire un rappel avec le doré, j'ai mis aussi une petite pointe à mon ras de cils inférieur, et en reprenant mon liner noir, j'ai commencé les traits de construction de mon clown. Et j'ai pas de grande explication pour cette partie-là, à part le fait d'avoir un liner assez fin et précis, avec lequel vous serez bien à l'aise, et de prendre tout simplement votre temps pour bien vérifier la symétrie, que les traits soient bien fins, et voilà. Pour terminer les finitions de mon clown, j'ai choisi de coller des strass, donc ceux-là je les avais trouvés à Primark, et je les ai simplement décollés de l'ensemble pour en avoir qu'un seul à chaque fois. Et je les ai placés sur mes 4 coins de pointe. Comme on est aussi sur un mélange de chat, je suis venue faire mon museau en utilisant mon crayon noir pour faire les contours, ainsi que ces deux fards marrons mélangés ensemble pour le remplissage. Sur le centre du nez, j'ai rajouté une pointe de marron nacré pour avoir un côté plus lumineux et j'ai étiré mon fard noir afin que les deux couleurs se mélangent entre elles. Et au final, j'ai rajouté un petit peu de mon fard liquide doré parce que je trouvais que c'était pas assez brillant. Je passe à la partie de la bouche avec le crayon de chez SLA référence châtaigne. Comme de manière classique, je crayonne les contours et je commence à étirer doucement mon sourire de clown. Ici, le crayon va servir seulement de base, puisque je vais venir le recouvrir avec mon liquide mat de chez NYX, le New Era, et je vais l'appliquer seulement sur la partie extérieure de ma lèvre supérieure et inférieure. Le liner va m'être encore d'une grande utilité puisque je vais l'utiliser pour affiner mes commissures et délimiter mes contours de lèvres pour créer une intensité plus forte que le marron. Et là encore, nous allons mettre une petite pointe de fard noir pour estomper et qu'il se fonde avec le marron. De ce fait, nous obtiendrons un dégradé. Pour finir, sur l'espace que je m'étais laissé, j'applique là encore mon fard liquide doré. On va passer à la partie la plus intéressante mais qui m'a aussi fait le plus galérer, c'est la mise en place des moustaches de chat. Avant ça, je dessine deux sortes de petites jointures qui vont me servir de babines.
Et pour leur donner du relief, eh bien, je vais rajouter un fard blanc nacré que je vais appliquer en tapotant uniquement sur le ras de mes lèvres et de mes commissures. Et je vais pouvoir coller ces fameuses moustaches. Je vais pas aller chercher très loin, j'ai utilisé du fil de couture noir que j'ai rigidifié avec une base de vernis top coat. Donc là, premier essai, gros fail. J'avais en tête de faire un point noir et en trempant ma tige dans un peu de latex, la coller directement. Mais en fait, ça n'a pas du tout tenu, je pense qu'il n'y en avait pas assez pour que ça adhère. Et au final, après 2 petits essais non concluants, la bonne solution était de mettre directement une goutte de latex sur la peau, coller la tige, et puis par-dessus venir colorier mon point noir. Avec la palette Ocean Jewels de chez Becca, j'ai rajouté mes points de lumière sur les arcades sourcilières, les pommettes et le nez. Et j'ai collé mes faux cils, les scandales de chez NYX. En rajoutant une petite pointe de mascara, le roller lash de chez Benefit. C'était vraiment histoire de fondre mes vrais cils avec la frange des faux cils. Et j'en ai rajouté sur les ras de cils inférieurs pour faire ressortir un minimum mes vrais cils. Ma perruque mise, j'ai collé mes faux ongles que j'ai trouvé à Claire's. Je suis tombée dessus complètement par hasard et je me suis dit que ça pouvait être la petite touche qui finirait complètement le maquillage. Mes lentilles remises dans le bon sens pour la 100e fois, j'étais enfin prête. Et voilà, du coup, c'était ma dernière proposition make-up pour la série Halloween de cette année. Une mini-série, certes, mais une série quand même. Si vous me suivez un petit peu sur mon compte Facebook, certains d'entre vous ont pu remarquer qu'en fait, j'avais dû reprendre un travail à temps plein. Avec le peu de temps que j'avais, c'est vraiment tout ce que je pouvais faire. Et encore, ça m'a donné vraiment énormément d'organisation, mais je suis trop contente d'avoir pu quand même réaliser quelques petits looks. J'ai aussi à vous proposer quand même quelque chose de cool, en tout cas j'espère. N'hésitez pas à laisser un petit commentaire, un pouce j'aime ou carrément à partager mes vidéos, ça me fait toujours très plaisir. Et puis du coup, nous, on se retrouve très prochainement dans une vidéo. Ciao!